Хүндлэг жаңгаш ярьж тулаарм хүндлэг жоном. Буян гэж гоштан бо хүннэн амар мэнтэс найттар бишан. Тувинской Республиканың дургуснан бeri 100 жыл ою Сут-Хольского жунустың дургуснан бeri 80 жыл ою мугур байлалдар биле база чаңжыл болгон көдей ажылшы жонустың малжынарстың бүдүн жылда кылган ажылы жин түңнер тергинерин алгамактар оларга күндүткөл көргүзөр байлалы наадым биле кожунун төлөөлөгчүлөр куралынын депутаттарынын болгош бодумдун өмүнөн силер бүгдөгө байыр жетирен болсо жашберек көрүңөр. Республикасының кол судалы болгон көдей ишчилеринин чайнын изи кыштын соогун тообойн түн күн жокко ажылдап жорур күч ажылын бу күн алга мактап алдажыдар силерге ханы күндүткөл көргүзөрү силерден үлөгөр жижек алыры биздин үлөөлгөбүз болуп турар. Сөөлгү жылдарда кожунустун малынын бай саны көбөдөп аня өскөнөрүстү сонургал улгадып Туванның жазаның таласынан боттук деткимжелерини көргүзүп губернатор төлөбөлдөрү боттанып турары өрүнчүк төрен достың кожунустун социал-экономиктик хөгжүлдөсүнгө көдей ажыл агынын сайзырадыр улуу үйлөгө кирип чорур күч ажылыңанын веди биле өнөлөп силерге наадым байырларынын бүдүүсүндө өөрүп жеттиргенсиз илеретип турбуз. Күндүлүк жоным күндүлүк ажыл иштин маадырлары силердин жымыштык ажылы жиңерге амда көй чайналжак жетишкендерини күзөп ал бодуңарга узун азыны кан кадыкты өг билеңерге чогуу улусуңарга өндүрбөдүк жаага жолду күзөп турбен наадым биле курай. Дорогие земляки, уважаемые жители Республики Тува, Сут-Хольского кожууна, поздравляю вас со столетием создания Тувинской Народной Республики и с 80-летием образования Сут-Хольского кожууна. Поздравляю вас с юбилейными датами. Желаю всем жителям, всем животноводам, сельхозтоваропроизводителям нашего кожууна, нашей республики здоровья, плодотворной работы, а также счастья и благополучия. С праздником вас, друзья! С уважением, администрация Сут-Хольского кожууна. Эргим күлөк чонос сүлдесинде аттык арат күнче шапкан шүгүбүнер наачын түрлүк өндүр чолу саян таңдык абайынга өстүргени саламды душ көбөй чолар буянык аврамдык абабыздын азы типтин төбү Тува Сут-Хольского кожунун ырыш жаблаган зетин силер бүгүнүгө барабат турбуз.
çaldı sifte Sürek gücünü Şürlü şürleke Örgütsünde Şürleni çaldı sifte Şarkıları çizdik sonu sırrı Ey varlık ergin çoğunu Enerelli sütken Sürre gücünü Şürlü şürleken Örgütsünde Şürlendi Çaldı sifte Sürre gücünü Şürlü şürleke Örgütsünde Şürlendi Çaldı sifte Una
Derdi çıran sıldızlarının çağrışın. Dedi ıdım, ayım hünüm güçülün. Oktargayны ergildirle sarılgan. Omakşıldı şаңнан оттың буянын. Тывашка шараш жерге кижи боп, төрүтүнген салымымның экизин. Тықы ары боғда шашын өріден, төзіп алған чонымайның аз кежин. Энесайның шалашы өпелен, эргин уян аялғының таланчы. Ыдық күшті қызылдайған қызы бор, ынды буян чаялғының омзазын. Ырлақсанчы ынанышты салымның, ыяла қаш тыва чоным хайран.
So
Дова-дова, аз и ти пресен, чресен.